whanawai Ma'o la fia fiai Samoa lopunu moni Au na ia manifa'a maoni Lo Samoa Lau whanua vale vale loa Lo mea walau iloa Le nuna o whanawai Ma'o la fia fiai Samoa o lopunu o te nofo ai Just to roam and wild and free. Le nu'una o whanawai Ma'o la fia fiai Samoa lo'unu moni Au au na iai malefa'a maoni Lo Samoa Lau whanua vale vale noa Lo'unu le na walau iloa Le nu'una o whanawai la fia fiai Samoa lo'unu o te nofo ai Lo Samoa lau whanua vale vale noa Lo'unu le na walau iloa Te nu'una o whanawai Ma'o la fia fiai Samoa o lo'unu o te nofo ai Atu o se o te
palia ia e sili ia te au Usu e no fopoloma I se tamai tau e le alofa O le rosa lea sa o tauina e avea mao Usei e sili ilo utalina O le mawhea ngainga o lana mama lea Uai lo lima Mo o ngai o se sa o lo tonga Ia whaata sia I tā ua I lea lofa O a uma o e hani Ia avea e whai matino e tasi O le fina ngalo mai le foa foanga O se whawhine e whai ma wheso soani O ia malana tane ano no fo whatasi I le whea lo whani E o se iso manatu talo whai O e manatua e au Talo whai la upele e to atasi O lo utofi lea mai le lani E whai kofi e lea umai lea lofa O lo leo a whai mawai e ola Funga e saunia ia e tu mau I lau tautonga Funga e saunia ia e tu mau I lau tautonga Le musika mai le Taumesina Band ia mo le nei fo ia wuli lam tango le neiva yaso se ele twa au Samoa ia ele ma sina faiu ia o le nei fo I tausanga fe so le e vai atu lava le alu aso ma teimi le o iai ia e tātou te fiua e tuli te moe ia ngā ruenga fe au ia me fa nga yoi foi de ava ia tua so e o la watu wa ia me o le olanga ia ma aso te itas e sa wa me o leisi sa leisi aso e umanga ruengo leisi aso a fa malol tanto tenu ia la pale ia male on sa I foi ia sa vadingo le neto sanga ia I fe au manga ruenga te tofi ole me mauti no lava ia sao tanto ui mai lava le telo whawhi tauli ia malu I tau mo le soi fuanga masani pitai ia a fua ia le mamao le isi te sema le ua mawai atu ia a ngai le isi te sema le o tātou sa vadilo nasolo na lua nei ia e mau whale loto le teita inganga le leia le tua ia le soi fua ma le ola ia le o tātou wau lia e male manuia ia le nei mamao e uia e nua fe moe le whainga malanga ia ma lango mau mai fo I tia sa telo e pele fina ngalo ia ai o ma loto ma fina ngalo ia e maise lava I nei tua ama te tua o lava fo I nei yalo ma whanau sa o iei ia le a fe le malanga sa wana malimo le oti ia ai ua whaasa o ina le to telo I tātou ia e le pule alofa malanga le leo le tuavi ia le li I le nei aso e mai tātou te tau whai whaaftai ai ia le taita inganga le leia lo tātou matai. O leo whaasolo ia lau ngā tongi le neiva yaso. Mai tau atu I le whaangasolonga o ngā le whanau whelele. Ia, waalu wa ia lau ngā tongi. Vai aso le nei. Le wa, na tai mua ia te sese institute le vai aso te nei. Vaenga leo whaai longa whoi. O le te sese la. O le sea onga foi le mawai whaai longa I recognize e Australia. Ia mau le whaai longa nei. Mwhai wha wau le onga I Australia. Ia pe mau foi se whaai longa se ngā ruenga mwhai o nanga rue ai. I le whaai longa ia ma tusi pasi e sa isu. Ia, a le la watu a onga I le tausanga I le masina le nei walu vai yaso le nei. O le asa putu lau ngā tongi a onga te itasi a ngutulanga lua.
o kolisi ia fa solo tu lava fa ungal ta tu University o Samoa. Tu langa le leina no ia le tau ungo fofanga ole nei vaiaso. Ole vaiaso ula lole o ula tupe o ula te wila ula pua me ese ma al vaiaso foi. Ole asi kuea ai le au fai pisi nisi mole ula mole lole. Square tupe. Ja. E fai alta la lisi lo mato wa fai nella un atongi eta mo e atu lo mato male ula fai papalangi. Na lato a fa ura vai e sidi atu le mele uma a el tanto ainga. A vatu le ula lole e te mai to e ulwei o lo na mai ale mai sukai a vatu le ula fai le o fai o tato saka o le fiafi. A umene to saule mai ia fai foi e au ngala tato ainga ia ai se fela tala to inga mane fela le ai kia a ta mo e tua lantina ma se ula fe a ta mo e tula ma le ula ulua ia o le mounga na o le fa na we e le to e lo me le o le ngau nga e o le unga pe e wale a nga la e lau le ula ulua ya fuala ia le au nga te le ulu foi le mo o fai ele mo tanga le fiafi mo fai le faarif ia na sa o le lo matua na nga ile au nga le avele fa ai longa foi o si anta mantulanga fa a roi avele ula fa ila le fa ala wi lo foi le lona fina ngano e le ai fai le mela o le si tupe avele le mele uma mai au nga le ainga ia al fa ala ia sola le ne vale ia le pepa ula pepa lole, pepa mo meo lole saina, o mo meo masi keke fui fai ula. Ia ila tula e lava le fa soa foi wa ila le ula tupe tala ta Apia los futala Amerika foi le. Fai lo ma fa teu vele pe fa fifi foi le tulo. Ia fai ta mata to poto foi le. Va de osso la le ula lole le ula tupe e los futala ta tala uma pepa foi le. Fai le ula e o tātou la langa wale se tā la fui lea pepa. O le tātou tupe la ititia la lima tā la. Fata e maua la se pepa tupe ula tupe pena. E mo meo sao fai. A o se upula le ula mo ilea o sea la se longa o tax le toma ititi. Ia watu le tamana le ula tupe se futa la lima tā la. Ia po lus futa la fo e te sea maua le se lau tā la. Ia ta iro. Na o tau ana moto ula te se la tala ni usila pe ato mai mo wele ma to ula ara wa mata un gato nge fana o le aso o le fa no le aso fo o le fa ali o le aso le fia e i matu ese la ngona ai mo wala report e tu sa pele mo si tu la le fa da ai mai nei matu e piki a report fo io aron fa na passi ma wo lunga o ai seki ia male mena le fama le ala wa sawa tu le te si ia ala sauro male skipi misi le senga ala skipi ai arwata ta mali o le fa lunga ta le te mai titi e ai german pan ne so uma ia sawa ia vinga german pan ma pankeke ma ia mali e rim faina si e ma wala lo maka vele ia to no fa le va senga le ia au fata usanga matua nei to miti ele i va senga ta fiola fa pe na foi lai lunga ve senga fa ai u lunga senga futolu le ye temine ya e fa la tu sa de la to ya e malesito ninga le i to avela fa alua la futolu le i ya sole vai pe la amadi te ia wa fa asi mutua foi le ia matu foi ma pe foi le fa mai le la va nga se su esa unga te na musu le male au e una ia matu matu le leila le sau e alue le te nai mo le soifuanga onga ta malana le ia le vai aso le nei mau matua la tiu su tua tua foi le eu su tua tua tina foi le fia mene ultina anga le me mita tele ai fa mo ina mene fa na oi patatu wana le me me tau tia ya o tama e pi fa fia fa no foi le fa ale ali tele
altina ia mita mita le loto ia pe a tali mai whanau I mo meole le maua tūlanga le leile au nei tau sanga I wha tūlanga lana le nei vai aso tai au le o le launga tongi ia le aonga le tanga tatu ofisa ia o le si whai lana launga tongi le la patu mai tai au ma nei el tau ne aso le oso le la ia ai la watu sina musika le vai e foi ia la tu watu sina musika le vai foi el tatou Paul Kalame mal tau ni aso tatou to te riu mai nisi o reporti mal tatou malo I meo lo te tupu ma fa tau tuia nei vai aso ia mo lo si le fia
O loa lofa ele whaangalo Pele e a ita ole a whalo O nei ua whaangata i rengo Taulo uloto i vaava aia atu Ai ua e whaangalo mai iau La lele ni usila ila uwa ai Tamasa moa ua whaangalo mai Na ola wina ola utusi na lafo mai O upulava e o soai maloufe ai O le masaninga ua whaamu tai Na ai o le wha po mai o lo ainga Taulo uloto i vaava aia atu Ai ua e whaangalo mai iau La lele ni usila ila uwa ai Tamasa moa ua whaangalo mai Tau ina ia manuia o loula Le ula ua motu sia ina le aso Le lupe ua lele atu iao te aroa Taulo uloto i vaava aia atu Ai ua e whaangalo mai iau La lele ni usila ila uwa ai Tamasa moa ua whaangalo mai Taulo uloto i vaava aia atu Ai ua e whaangalo mai iau La lele ni usila ila uwa ai Tamasa moa ua whaangalo mai
Liuli tolo alofa Waefa ainua usiva iuna Letini sefa amoe moe le alofa Fono foai enga le ulunga Sofa o letine sefa iwa umata Uwa le ai
i se o tuku te le mai so mai ka se fufu singa se lau sala ko e fai wai alu atu le sa ilinga fu fota watu i manono a kolima mo ai male tau la se ma fai lo le tonga fitina palu palu male fufu singa ma fa amatala mai lo ya ita se ole fa fongai ole nei ma i malona winga se ma fu mai ole na mai ole lo ele anga a olo nai ungai vivi ai malona sama wa tu pula male ve si fai fu ele si ole si male si ai le fanga na tai me fu fu ane ai sa fu tu si ya tia o le whaaro tele ma ni ngao pala o tuai ma le whaaro no lau sunga whatafa mo le taita ino le tātou sauninga i le yaso. Te au le ua whaamanatu mai whai salamo mo tātou le nei tā usai te au mga ruenga o tofi ai i whapea o na tātou whai ama le whaamaoni ia langona le whaatau waa o le tangata
Amea wole lei mamata hofie. Ia le fai madiinga o le atua. Awa ana le se anoa le atua. Na ia whaavae ma kiae le ngā duenga. Ai mai le fai salami. Ngā duhu e fua lava i la tōu o e atia. Mata ala fua o le na te le reo ina. Tātou te ngā duhu e lava ma le māsau ina ua tātou mauti noa. O le whātasi mai o le atua e manu iai so se te au ma so se ngā duenga. Tau na ia whamanuia tele le atua le nei ngā duenga. O nei potu a onga ia. Potu a ia tātou whanau. A wāsa numana i manuia o a inga manu. A asi o tātou watu nu o Samoa. Mana whainga mano. Ia whātou mawinai le inga o le atua. Ei māsou malawa e whāwawau. Amen. Alo lau sunga i lotu. Wana tō leua tala furu le lupe le tala lei. E mei sa wha lele le tamalo e peru, po le tama e peru. E lo mātou tala tonunga o leo o fwoi mai. Ia mare lau o live lea o le lei ma mātang o fie. Tō matau nai. Ia te amo le ava mani wha alo alo. O le ava nganoa le nei. O le mano wha alo na tupule le fiunga le te folo mani mātou komiti. O wā umani baenga pe amai ata noa tamau tanga benga fia sau noa e mo tanga benga. CEO, ACEO, Principal Officer, Senior, o lo tō waka noa wha alo lea pe amai a sau noa na amiri yaso mena ngā mwha aloa. Tala e tia me tai au le roka ala na leo le tua. Wā leo tu tōnu tu noa me tai au leo le la anu le roka. Ui foi no te tele wanga o le tā te venga o le parolo. I leva i aso. Ai o wanga lava o whamani atu. Ma ua te kawhi ai a mia, o le nare maunga te leo waia. Ia, ma ua suasua ai vai papa o vai mea nei. O le ua tātou au fia potpoto ai nei tai au. O le mō vai mea, o lana ringa o se vai whanua, o se vai ele, e tele ele vai. So se no fuanga e la ia, o se no fuanga e la mea mata, o lo iei veola. Nona winga, o nei o ngā ele, i lano mai o nā maunga te le, o lo whawhanga ai la au, e o la ai le nei whanua. Whapena fo i le maita watu, le iei o whanau a onga i tonu lea onga. O tō tae ewe se vai manino, ma se vai lautene, a wānu poto salalalu, mo le no mana. Nau sunga te tae usa menga, ka mālo, o te atu song tū palpala le fonga le aso, pe tae e le whairaman tū ina i lalo le nganga me ma le nganga whaftai, le upu whamanatu, ma le upu matai mati ai, ia le tato la o nei. Le ngato nei a onga, a whawhonga mai a whanau a onga, ia, whapena lawa le winga o tātou whamu. Moe, na mia lau fionga, na mia lau stunga, na whaitua, a no fo iai mano piata no ngā ruenga le ri. Wha wina pēra le nā una, ma ia whapena o na whamapia le tua. A fio ia le ali whaipure, o nei tu malo, ia o ni stala mo lama fo i o le mua mutua ia manu le ua. Ia, a fio le pa ia o le umala uria, o le tūlanga whaalupi, e whaturo fo i pa ia wale a fio mataiga, o le tama whale. A fio sori ma le matua, atau ahu, a lala tai o lua, une ma manu le ua. Ma manu no whaatama, ma matua o le to ala, tui whea, mai malai. Ai an pa iyo Samoa ua fia ma ua poto mai a mata mai le matangi se ia pa ia mi whanua e le ala tau. Nga fio komiti o tatou a onga
Sulo sunga e tinasia sina onga. Ai meso sunga e pule a onga un whare whaatasi i le wala lia i nei aso. Ai ngā whai a onga, ai mese o alo whanau. Ese mā ngai o tō so tau au rea, o le rua i nei o whare a onga wasiasi ai whare ata nei. E watu umma pule a onga, ese mā ngai o ngā ru whaatasi, whaatai mā lore upu rima. Ia, o le o mua maale whaasau i manuau, i mei tai au. Whaatai he tekta e sauninga mo le ufofola. O longo tino fo ina tangi le lei, i whaasoa ma le au whaane ngana. Ua au ngā fo i tōna taunga matana tirai, i au tātou ngā renga. A o se whaau so la, tai ngō fie ma se whaala e au fo, mo le mamangu tātou o whainga renga. Ia, al tātou po tonga me yaso ma le whaamo moe o tau nuku. O la tusi, le whaamo moe o tau nuku, ia o le soifua lea o le la au le ola, o se whaamadianga, o le whauunga e ala le upua le atua, ia pitia le ri. E mone atu whaktai tere le komiti, ma le wala au whaalo atu, o maua e lao lao le mālo, se ngomori atu aise ngama whaafitai, ma se whaamalo. O ngā buena te tele whapene, e le whaingofi, e mo mia le tutu whaatasi, ma le loto ngā tasitasi. E mo mia le lofa, ma le whaanga rea. E mo mia le whatosoani, ma le lago lango sua. Ai ale aso, ua tino le tatalo sa whauau whaupo. A wāsa tātou, whare a oma mānaia, pei o na tūlai, i le a oma i meta e ao. O se tasi nei o a oma tūna ma rua tō tele i tau langa, mai Dale Primary School. Ma se a oma tūlanga le lei fo i le whatinonga o a onga, mai unga o a onga ni whanau. Nei la tai ao, pa ma lo whaftai tato komiti le a onga lau whionga presidente, sulu komiti lau sunga le ripule, ia e le tite me ngā pēr. O te natura whaftai fo i sunga le ripule na komiti, i le leo le whaingon tau teima. E lo si vai pa loa lea tato malo loa i ko i toka. Toru vai aso lea sa malo loa i toka. E ka awhia i loa i komiti mai pule a onga le whaingon la pule a onga. Nei ate, nei ma se a whaina o a onga whana, nei so longa ni lei lau. Au te mana a whaitala, e se tasi a onga o tusi mai. Nā tāpu nia lea onga la leire i whaia whaia o. Ia o awe i tala ni tānami, e le tāpu nia sa o tō suksime whai tonga. O le ngā kuena whapene, e tā ua fo i time management. Whaftai e komiti mai pule a onga, a mese o mātua ma leila o mua, i le lei o lau tau whaasoa, whaamaina o tau teimi tāu. Iana i lei titi o tau a onga, awhe mo tupu tau maiti, e leo se nu mela rai titi. Nā whape ono tāpo nia nei a onga, e lei hoko whia a ho, i nei tau maiti a whai a onga. Nei le mole koe whaftai tele, ai whaalo i le tau whapa mao, ma leu tana poto, o lo i lau sunga le ule, ia e mese tō komite tātou a onga. Whaftai atu i mātua, o ano ma whanau roa o ina, o tō wale i nei whare a onga. O tau aina, o wō, o pāanga, whanakotonga, sa lātou wofoina maise so soani, ia maiso lātou tau au e lango e nei ngā ruema, mā lo whaftai. E ui o vai mea o se whaiala o mai moso, anto tele lama wala o whanau roa o te waa mai meno whanga. E mai isi maena e se o tātou tunu. E lawa whaina a whee se whamatalanga le amatanga. O le lawa e utu mai i esi o tātou tunu. I le whaina whanga e sa iri fofowai ma sa iri manuia a wā le anga i luma o lātou tātou. A o onga, i eta tonu ma le tāofi. Sa tofu o tō ma sao tāua. Ia mo le nei whaamanuianga o tātou iai. O i lawa se kanata sa tongi sa na maa. Ia le atu o leu whakau na mina mana mia ia whakuanga ni uma. Lau sunga pule a onga. Lau sunga fui ma leo. Lau manu la inga whai a onga. Mā lo. Mā lo lo msa. Mā lo le wha mā los. O i ufo nei tau sanga mo na ngā ruena whale a onga.
ai mauti no lava sa yeini whenata mai toa te ngā ia o le tatalo tau sisi te le lofa ma whamana lusi tatou wala wina e lei wala wina o tō stangata na wala wina o tō e le atua e whawhai lele ma o ao whatamau aina i poto ma le atamai alo mo whanau se tatou atunu ia le atua e ei foi tautanunga o le vaaina lau telo nei ngā luena ka aua ia o lo i lalo lava o le toi vaaina sea o mai kolito le aonga na o lau sunga ku le aonga ma le aina whai aonga e maaso vai aso koi te nofo i nei o tau foi te mai tawina o tatou whai aonga iona tūlanga i nei lau whionga le ngai tuku ma le whawhara aina sa malama o mole atu le angana whaakai o mataina se una ia i lau matamata i lita eau ma ngā ruenga na maro lama mo le lima le lei la o tō masuisuina o le so e o tini lo o tō whaima sa o tō masuisuina ma o sia ai kaina tenu ia i le wha moe moe ia mata ina nei ngā ruenga tā ua i whamanuia pēne atua i o tō tua ele ma tō whamanino ma le whaakipunganga a vānisi ngā ruenga mata mo fie o loo mātiratina whape nei. Whanau a aonga. Am ia o tau. Au ria tau sang fō. O rea au tau a matra se isi wa e no whare a ang fō. Tere isi a onga tūranga rua. E le iei ani whare a ang fō. La e ae a onga nei tamaiti i whare tuai. E lei fo i taito nunga ma upo Sāmoa. E le o le whale a onga fo. E le o le whale. A o le ano whale. Tō a anga e whaitō mea onga. Ia ia whaatino ai ma ia mautinoa. O loo a nga i luma le tato a onga. Wana nafi na o tui tato pūle ngai. Saini ia le uma tato sule ngai tau sana bat. Tau sana ono ma le wha. Ia. Sa matou tāna noi le au te lenga. O skara fia o mau atu i vaenga o susuenga o ienga si a nai lunga le tite kato e leise nga loso tuai i toksfuru se lau umal ne tau sanga ufa popo se si 5% o na waong si lau paseni manaya o atu la tau sanga i atu fa popo se 7% a ia mau tinoa o laia nai lunga la on awale atu mau me tas awale ali lau tamaiti ya tatu na te leto fala onga na na ia folon tu langa o nei ya ele o mai tamaiti vai moso tu stusi to fala onga pe fala ana to fala onga o tamaiti de pe o le a va ve ana le ana to fala onga o to wa o mere vai fala leto fala onga vai fala leto potu a onga vai fala le ma atu a onga ma teni ma papu me sili na so swani ate o i ana i lumo ro a onga ona fa ile ma se leo ma lo o le ase o fonua a ta tala le fili i me yaso ya tu lama le fua na musina ya lele le mo musia nai ka to ta apia fatuati le manuia le lofo le tua ta apia nei a ta to te toi fe lo e fo i se tisi yaso o luma na au i manu le pa ia o le aufia ai ona le leo o te asisilatu malanganga whaakai na whaaralo ia ua alo i nei na tatala se isi wa e no luto kaya o fau i paimia nei mai stata o pate i ere tua sui o tato tanga buena so todo tu para que se fue el bala guacho a taimi nei lo suma le ripule o le mea alofa nei al minsta ia le te si le fion tato tu si le upo fono nei faccio a matai la blackberry ina ia fai mo fion la so swani ko oi ia kama dia le tu fa mai ai le cosina le lipine sarà lo ia le fale a onga ia ia le foi le ele ori fale a le ami fale
ia avele nei fale a onga a o tauina ai ma o ina ai ni alo na whanau le nei a fio anga ma le nei tu malo ia aveo nisi i tu mai i ta ina no tato malo le ngā tailea ia ai ta e kare sia ta i nuku ma fio anga o ni ta i lei o a ina Ia nei ngā nuenga I lau whionga mo le tala loa I nei whale ia wālo ma whanau ma le nganga whāloalo whātai. After la whionga le pulsili mo le mala watu. Pro Vice Chancellor, a whionga Professor le tui manusina e mawai, Vice Chancellor and President of the NUS, Professor Tui Fuisa'a Patila Malua Amosa, Deputy Vice Chancellor, a whionga Su'a Pesta, Desmond Lee Hang, lausunga i le whailotu, lausunga te akono tu umeki tuala, Acting Deputy Vice Chancellor, Lasiolani Yemaima Gabriel, esteemed members of the NUS Senate and Vice Chancellor Committee, ladies and gentlemen, distinguished guests, NUS staff, good morning. Thank you for your warm welcome and the opportunity to be here on this very important day. I am honored to be here on this unique occasion to the opening of this new building
for the Oloamanu Center, the professional development and continuing education. This morning, we gather here not only to mark addition of this new facility to our National University of Samoa, but it also signifies commitment to sustainability dedication to learning and recognition of continuing education and training in our community. This new building also serves as a platform to enhance knowledge, exchange, facilitate, innovate ideas, and inspire concerted action towards sustainable community outreach. Oloamanu Center, past and present. I'm sure many of the senior professors and lecturers present this morning are well aware of this institutional history of the Oloamanu Center. As we know today, which dates back in the early 1990s when it was called the Samoa Polytechnic. Some of you here have also been fortunate as graduates from that era. Now the years have gone by. 31 years ago, later, and here, we are at this very spot where old building used to be. Samoa Polytechnic was established in 1993 by an act of the Fono as the successor of the Western Samoa Trade School, which incorporated the Maritime Training School. At the time, it offered certificate and diploma programs through the School of Business and General Studies, Engineering Technology, and Marine Training, supported by the Polytechnic Staff Development Unit. On the 8th of March 2006, the Samoa Polytechnic merged into the university as the Institute of Technology. This was the culmination of MERCA plans to tertiary education, which were encountered by the government of Samoa in 2001 as part of institutional reform programs. The NUS Act 2006 came into force on the 1st of June 2006, and on the 10th of November, the government of Japan officially handed the TOS the newly completed Institute of Technology campus. The Institute of Technology was later restructured and renamed the Faculty of Technical Education, FOTE. The School of Business and General Studies restructured as the Faculty of Business and Entrepreneurship. The School of Maritime Training became a separate, and the former Samoa Polytechnic Staff Development Unit became one of the centers of the National University of Samoa. It was renamed the Oloamanu Center for Professional Development and Continuing Education under the directorship of Ngātoloai Tilianamua Afamasanga, with its motto, Whātōwhālainga mō Whaamanuianga. What does Oloamanu mean? It means cooing of the birds, which refer to the soft murmuring sound that birds, especially doves and pigeons, make. This sound is often associated with a gentle, soothing, and peaceful atmosphere. Oloamanu can be linked to the idea of creating a peaceful and conclusive learning environment. Oloamanu is the singing of birds, is the choir of birds. We all know the reasons why birds sing. Sometimes they call out to their friends to come here. This is apparent here. Sometimes they call out, we need something. That's what Oloamanu means.
e stao ele si upu fa Samoa e tala noa ulu o la ala. Top of trees can talk and share their ideas for the future. In professional development, having a calm and focused environment can help individuals absorb new information more effectively and foster creativity and innovation. It's about creating spaces where learners feel comfortable and motivated to engage with new ideas and skills. Key programs offered by the Oloamanu Center at the time when it was a polytechnic continue to exist today. With the inclusion of new programs expanded to cover university-oriented curriculum and professional development, such as Certificate 4 in Adult Teaching, Certificate in Training and Assessment, Certificate 1 in Preliminary Teaching Vocational Education and Training, offer courses for the Bachelor of Technical Vocational Education and Training, open distance learning in collaborations with the Commonwealth of Learning, non-formal learning, short courses for government, ministries, and NGOs, curriculum development, facilitation of TechCamp, workshops, CPT-VET, micro-graduates, formal learning. As we embark on this new collective journey, let us remember all our past colleagues, trainers, and mentors that have paved the way to make this vision in reality. Celebrating this new building should not be a one-time event. Rather, it should be a compound for continuing process and change. It has a solid foundation to create new opportunities to connect, collaborate, and engage with our communities through continuous learning and training. Allow me to extend my heartfelt appreciation to the GOS, the NUS Council, NUS Senate for this noteworthy investment towards ensuring the future of our young people. The total cost for the building, Samoan Tala of 1,175,408 Tala and 10 cents, constructed by Sen Construction Limited. In closing, congratulations to the NUS for this new building, and with blessing that it will continue to serve our people to many years to come. On that note, I now declare the new Oloamanu building officially open. Ya chau le ala man fa lo tele o te ka mai nei nei ava no ka lai nei nei falo i ala le chino li kini so so mai le tua See
talia la umama e whailona o le alofa ua whaaria I tangata e talia la umama whailona ua na o au lava le alofa la tia ole me ua e whalia le alofa tumau mo oe whaavavau tu atu la mama o le alofa ia so Tautua tuoti e tafa amaori o te pese moe o taunu le faa moe moe e tu atu la umama o le alofa ia so malama moe loa nei e whaavavau le tautonga tuoti e tafa se pese moe o taunu le wha moe moe
ilangi ole folauma a ua ola ile sa olotonga Samoa la Tautua la ngona mai lo alofa le loto fa amangalo I fa ai ai nai se aso Peio lana toe fetalaina a ole ia fio I le langi ia loto uma I le alofa I ano no God bless Samoa. God bless my friends. God bless my family. Let's live in unity. God bless Samoa. God bless my friends. God bless my family. Let's live in unity. I like to run away from you, but if you never find me, I would die. I like to break these chains you put around me, but you know I never will. You stay away and all I do is wonder why should I just wait for you. But when common sense prevail for lovers, when you know they never will. Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I'll never, never, never wanna be in love with anyone but you. Never treat me like you should, so what's the good of loving you as I do? But when you're always there for love like nothing else would be good enough for you. Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never, never, never wanna be in love with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me sigh, you make me glad, you make me
wanna be in love with anyone but you. Never, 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 never wanna be in love with anyone but you. With anyone but you. Samoa, Tautua samaina yu Tautua. Luola lok malosi e te whaaunga, te au au na pea mo Samoa. Tumau e o le whaababau, le mau mau, oi, e tasi lama i le loto e, oi. Loanga lok malo whaabai mautu, le whaaloanga te i lo whatu. Ngalo le alofa o le singi le na Tuafa fine utu se Tautua na Tumau e o le whaababau Me mau mau oi E tasi lama i le loto e Sami ila ila kesi tio acha Wawai acha ke mai o atu manga Wamanu ina mai le tu atu mau Tumau e o le whaababau Le mau mau oi E tasi lama i le loto e Samata ua o la fia fia Loanga i ulua ne inatia Ningalo le alofa o le sini le na Tuafa fine utu se Tautua na Tumau e o le whaababau Ni mau mau oi E tasi lama i le loto e Tumau e o le whaababau Le mau mau oi E tasi lama i le loto e Hawaii ia tua lau Samoa Le taua samaina yu Tautua Lola lok malosi e te whaaunga Te au au na pea mo Samoa Tumau e o le whaababau Le mau mau oi E tasi lama i le loto e
laki. Let join maua snow for lay. Oso pe oso fa mai. Maua lo lana siaki. Ham saola e omi omi. Taunu ila fale wa pongi sai. Wa uma fo e male tu tongi. Yale leina fa soaina. Tupe maua wa yo lima. Ile upenga le ya faina. Ona le maua le o se ia. Sili o si mea manu manu. Maua male fila mu. Ilone now now we'll tell her the truth. Ai ila fau. Taro fa ai fanau. O fio e soe au tilo. Leva ai tinai le fale. Ai foi o alu le pinko. Ina ia e mana tua. Yesu mana o onga. Se ale au nai te maua le lalo langi. Ma e maua i lo ola. Yale leina fa soaina. Tupe maua wai o lima. Ma i le upenga le ia faina. Ona le maua le o se ia. Sili o si mea manu manu. Maua male fila mu. Ilone now now we'll tell her the truth. Ai ila fau. Tautua, yeah, out as a mighty casino. If I saw you don't throw a gun, no Satanio, Tamilo Milo. If I also feel old nanga, if I fully out to let you in now. Go out to my anelo, my fau, will I see out for now. Yale fa soina, tupe maua yo lima. Ile upenga le ya faina, ona le maule o se ia. Sili o si mea manu manu. Maua male fila mu. Ilone now now we'll tell her the truth. Ai ila fau. Yale leina fa soina. Tupe maua wa yo lima. Ile upenga le ya faina. Ona le maule o se ia. Sili o si mea manu manu. Maua male fila mu. Ilone now now we'll tell her the truth. Ai ila fau. Yale leina fa soina. Tupe maua wa yo lima. Ile upenga le ya faina. Ona le maule o se ia. Sili o si mea manu manu. Maua male fila mu. Ilone now now we'll tell her the truth. Ai ila fau. Ta'alingo-lingo ale po Via Tautua vai atu ya oe oe moi Fai sau miti mali ta pelo le moli Sei tofa oe lau hani Fa solo uma faufaunga Pe au le toe ala mai I le tae au Pe ngalo e au ia te oe Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale tai au a o folinga ya le mamau tau ma fai ia soalu a pea ma o manu na o i o nei fatu
tiaina lo toa whaamaliaina ufie tutupu yo utino I lo lalele salilo tautino atu lo loto atoa ua o mautinoa ua leto e motu le asoa e ao ona whaeilo loa lofa ua mautinoa e ai se isi avanoa ale o mai o tae ao a o folinga ya le mamao tama pai ia soalu a pea umao manu na o oi lo nei fatu wa atoneti no ole tama Lea Lea lofa ua tino lea Tola le waa nei e ta lea Lea leo o mai tae au Tau tino atu ia te oi O folinga mate momoi Mea leo o mai o tae au na mea ai se I au mai na o sinari maminu te se ia o te se ai ua whaata tele le tusi tusi lima wa ai se mata I a whai na wa ai lo mata e mua mua ai lo lima Dei o le suka le sua mali e I tangata le fatu o le talai whaalele I le auala Haafia I le siu so a tangata Ao Yesu e lana whetalai mai a tofe alo whani matala I atu o le tala O le tusi tusi lima e le manaia Whaamo le mole Amu ale whaia E se I tau whaamamaia o le tautala Wa ai no lima Ia mua ue no mata Suene le tusipa I ai whai tau Na toe tau tau na amanu na mea na whawhau Awa e te tua I ngā tuleleanga Ai ia e ma whauwhau Le tusi tusi lima I se solo I lau whanau O le toa tele wana o le ngeo ngingo mata O ai ele lei a o ai fo ele anga O te launga tu whawhau tuanga Silo le tula laba ne I babe tu uai lau ti whanga O le tusi tusi lima ele manaia Whaamo le mole Amu ale whaia O se I tau whaamamaia o le tautala Wa ai lau lima Ia mua mua Say break it up, break it up Why you crazy, baby? Maybe you already got a lot. I don't understand, girl. We know we talk it other. Now I'm fuck my head, my lord, we need to lava. But if I don't realize you trick my love and lots of my me no, okay. So me no, right. Cause I am pure local. The time you feel me shine.
Lima se wa ki ngā kalinga Kala e pe avea I pei se anginga Kupua le pisa mare ka ua e misa Le ma o ngā I o se ainga Ka kungo Samoa ele o Amerika Se a se palani kusa mai I a ika A Samoa o le vame o le ika Paua le ne a ngā le kupua le pisa Lima ele ma na ia